sapiti n'efiriwa a naihenu seko fọlá do tronc ross yi main ross uh. ah yas okay. yeah. yeah, ye. okay. okay. it not okay. yas it eti ẹyẹ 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 concentric effort ayé ayẹ sẹ yẹ bẹ yẹ ama road ẹ eh, 2008 19 na obi ẹ sùn na road na road 2020 sẹ sẹni àwòká yẹ.

almost about eighty percent of the roads à yẹ wọ abirikuma ẹ ẹ west constituency ti nkakra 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 yẹ ẹ bẹ duro hɔ yẹ nkaasa yẹ wiye ni nyinaa but roads asem no ɛyana ɛ ẹneka ɛdinnu but asata ɛne yá yati wei because mi nim sɛ my road minister ní a waka no ọbẹ tumi à yẹ n ti na awiesha mu wọ hɔ.

but yatu mu yehu ya ayé abiriyiso ɛna yehu yehu na duduwa yehu niayé ayé niayé nyɛɛyɛ niafena yɛɛyɛ niayɛyɛ pɛsɛntagye aduru ɛne niayɛsɛsɛ yɛyɛ na ɛma road sɛktanɔ ɛno nso nya improvement nti ruo didiɛ yakɔsu bi papaapa. okay medan sipirr ɛni àwọn ti yé yi ɛyɛ former chairman for abiliguma south constituency chairman na weleama akapɔ ɛnna òtún nìkan nọ.